Ял хуҫалӑх ҫулӗн ӑнӑҫлӑхӗ ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра та пахалӑхлӑ вӗҫленинчен килет. Патӑрьел районӗнчи хуҫалӑхсем тӗш-тырӑ акса пӗтернӗ ӗнтӗ, иккӗмӗш ҫӑкӑра лартма тухнӑ. Кун пирки пире район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов каласа пачӗ. Паянхи кун пӑрҫа йышши тата тӗш-тырӑсене акса пӗтернӗ. Халӗ ҫӗрулми лартас ӗҫсем пыраҫҫӗ. Сахӑр чӗкӗнтӗре акса пӗтертӗмӗр 300 гектар. Паян ҫӗрулминен те пӗр 2050 гектара ҫитересшӗн тата 400 гектар лартмалла юлнӑ. Ҫавӑн пекех паян кукуруза акатпӑр. Кукуруза акасси те лайӑх ӗҫлесе пырать. Ку ҫумӑрсем ӗнтӗ паян пулӑшса пыраҫҫӗ пире ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен акнӑ тырӑсем шӑтса пыраҫ. Ну, пӑрҫа йышши тата тӗш-тырӑ культурӑсене акнин те пире 15 400 гектар ҫинче йышӑнаҫҫӗ. Паян ҫӑвакан ҫумӑр ӗнтӗ вӑл питӗ вӑхӑтлӑ тесе каласшӑн, мӗншӗн тесен эпир ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесе пыратпӑр. Ӗлӗкрен ват ҫынсем каланӑ, паянхи ҫумӑр вӑл ҫӑкӑр ҫумӑрӗ тесе, ӑшӑ ҫумӑр, ҫӑкӑр ҫумӑрӗ туса иртсессӗн эп каласшӑн, май уйӑхӗ сивӗ ҫакӑн пек ҫумӑрлӑ пулсан ҫулталӑк кӑҫал ӑнса пулать, тыр-пуллӑ пулать. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн лайӑх ҫул пуласса шанса тӑрас килет.